Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 9 tarík Ogost 2024, cúkkurbar. Duniya bórot asé de Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja binnaloti házir no fán Arkanor Mondu Busdongor mukammal hóbor. Foila hóbor óiye de, zalem terrorist Mog bagiye aijja Mongdur mazé binnaloti hoyek zagar mazé dhoóñr drone loi ar dhoóñr rocket mari hámla goijjé. Héçe bútore Mongdur townor Alifara Rekua nair bútore ekkán Rohingyar góror mazé aiyáre foijjé gái. Fúañti fúañti ekzon cóhid ói giyé goi, ar tamam górwala membar ókkol beggúlun bari zohóm loiyáre ehón lorhorar. Gór híyan óiye de Janab Amir sáb Abu Cama, ar hítara hána hádde tunor mazé beggúlun family member ókkol mojud accíl. É tunot aiyáre foijjé gái dhoóñr hátiyar, ar maijjé de Mog bagiye Mognifarar íkkattú. Fúañti fúañti ekzon cóhid ói aró fañszon bari zohómor sáñte asé. Yar baade házoinna 5-6 bazar de tunor mazé yó 2 lombor Rekua Rohingya bazaror híyot aiyáre yó dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol foijjé gái. Ar híyot mazé bout kúnu zonto guli maramari lorai yó soillé de yíano hóbor faa giyé. Ehón zalem terrorist Mog bagiye hás gorí Rohingyar fara ókkolot, Rohingyar gór ókkolor mazé sai sai dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol lagatar marat asé. 5 tarikor din 300 foijjonto Rohingya ókkolore ek raite hoyek góntar bútore cóhid gorí baade ehón townor bútore ziín Mog bagi AA ókkol asé, ítara goli goli cupi cupi táikke. Hás gorí beci issá townottú manúic ókkol Mog bagiye kobza gorí eddá mikká mikká lizar goi. Baki ziín hoyek farar mazé kessú manúic asé, híinor uore ottú lagatar dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol marat asé. Yar baade jumar thaimot manúic juma foitto goillé de tunor mazé yó ukil farat dhoóñr hátiyar maranor zoriya zodi mosjidor bútore foitto manúic beggúlun cóhid ói zeto goi. Háñsa loi foronor zoriya duizon bari zohóm óiye. Ehón sirif Mongdur townot ar townor atarafot kessú Rohingya ókkol jane basi asé de, hítarar uore 24 gónta dhoóñr dhoóñr hátiyar loi nicána banat asé. Ar ek raitor mazé 5 tarikor din 300 foijjonto Rohingya ódot cóhid gorí félaiye, aró 300 foijjonto Bangladecor doriyar mazé mari félaiye. Yar baade yó Mog bagittú ek fuçiyó forok no fore, lagatar baki asé de manúic ókkolore yó lorair bahana loi Rohingya ókkolore nicána banat asé. Etodin maincé kessú no kessú lorai ódde falla héndilla buzíle yó mogor goto háilla fóoru aijja 3 dinor bútore confirm zana óiye de. Eddá hottú zalem terrorist Mog bagiye ar eddá hottú Bormar zalem hókumot dunú dhaiyór target óiye de, nokcá kodom óiye de, ek dhaiye arek dhaiyóre no maron, lekin Rohingya ókkolore borbad gorí felon. Endilla halot yar age ek dhai loi arek dhai dure dure táile yó, aijja 2 din 3 din loi óiye de Mog bagi townor bútore goliyare, eddá hottú ek bildingor mazé military ar bildingor mazé Mog bagi. Tara ekzone arekzonore deker mogor maredde or mikká, endilla lagatar fire ókkol gorat asé, ziyanor motolob lorai bahana Rohingya nicána. Yar baade zoruri hóbor óiye de, ehón zalem terrorist Mog bagiye Rohingya ókkol ziínore gór sára gorí góttu zobordosti niyalaiyare bañdiyare Mongdur dhoin Dhaka de uttor Dhake lizar goi hítarare loiyare lorhora far, ziín Mongdur dhoine Cérefara Boddilor mazé Siddafarar manúic ar Horitolar, Haindafarar oinno oinno farar manúic ókkol Siddafara aiyare zom mille híin beggúlunore nizaiyare ehón Boddilor mazé raikké. Ar hítarare nizaibar fúañti fúañti cek gorí foóila mobail loi félaiye, yar baade zoruri soru saman ókkol. Ar ehón ítarare hána fina Mog bagiye dile yó mogor ehón ek saf baade baade ekkán ekkán tarare aiyare hoór gái. Ehón hoódde ítarattú ziín lis ókkol asé, íin mutabek saik goríbou. Zodi lisor mazé manúic asé de óile manúic íinolla hótara óibou, ar nái de óile honókkan kessú no óibou, tuáñra cúndor gorí tái faribá, héen hoói barbar dómki diyot asé. Yar baade manúic íinore ikká ukká nizar de héçe e zalem Mog bagir moóni ókkol, moigga ókkol, ziran nái kiyé hañdór lor Rohingyar gura fuaindóre ar kiyé bura maincóre hátot dóri fargarar, endilla bidiyo, odiyo ókkol ar fothó ókkol mariyaré duniyair muúntu e zalem Mogor midiya ókkol hoiyeggúa ziín asé híine lagatar tulat asé. Motolob, guli mari zogorai di hone maijjé dé duf faiyós néki héen hoói fusár lor. Ziyán hás gorí Rohingyar youth student ókkol, duniyai bórot asé dé taalim yafta, foçaleka Rohingyar buzóiya lidar ókkol, iín beggúnottú Oinno ciz buzonot nuailleyó yián zorur buzonot aiyén accíl. 2012, 2016-17 or mazé Ruáingga ókkolóre hás gorí Arkanor mazé zulúm goijjé dé Bormar zalem military council hókumote. Ar ehón 2024 ot aiyaré military ye Ruáingga ókkolóre kessú zulúm hom gorí goilleyó ar ítara dhál banaileyó, mogor ehón zibá Moge Mog bagi honikkor hóuf nogorí duniyar muntu Ruáingga ókkolóre kotol am gorér, yiánolla toó kessú lori sori sailé muntu homas kom Ruáingga ókkolór uore zulúm ekkána homibó falla. Kiyólla ítara honó uggúa hókumot no, sirif Arkanor uggúa koum, héndilla uggúa koume ar uggúa koumor uore héndilla no dhorai duniyar muntu challenge diyaré Ruáingga ókkolóre zodi foittó din cót cót Ruáingga ókkol cóhid gorí félai kotol am gorédde, híinoré aró noiya noiya message ókkol di torika banai gorédde. Yiánolla toó tamam Ruáinggar leader, activist ar hás gorí youth, nojowan ókkol, student ókkol beggún miyaiyaré toó kessú no kessú goríle hómaha kessú forók foribó dé yián hás gorí dehá zar, mogor forók óiye dé gorónnan. Zendilla Bormar zalem hókumote clear operation Arkanor mazé Ruáingga ókkolóre goríbar elan goijjíl dé military ye, mogor ehón aiyé mukammal gorédde e Moge, Mog bagiye, Mog zatiye. Yárbaade zoruri hóbor óiye dé, ehón Búsdongor mazé tamam Ruáingga ókkolóre Mog bagiye kobza gorí baade lagatar ehón der mac lóti óiye dé, manúic íinoré endilla gorí zulúm gorédde ze manúic baki asé zane manúic íinoré hás gorí Búsdongor tounor 5 lombor rekuwar mazé asé dé Ruáingga ókkol. Aró oinno zagat asé dé Ruáingga ókkol, ziyót asé híyantu ek fúçi foijjonto lori nofarér, ar loijje dé óile guli mari duror mazé cóhid gorí féler, faik mare fán. Héndilla halot gotá hailla uggúa Ruáingga bái soli firi nofarér, ek zagattú ar ek zagat, híyanottú híyanor ódor mazé kessú besa kina, torhari wagaira aniyaré besibólla giyé dé tunor mazé sirif thalottú niyóille dé, hé tunor mazé guli mariyaré beca beci zohóm gorí félaiyé. Héndilla ehón hás gorí mon Búsdongor tounor bútore asé dé Mog bagir kobzat ar oinno oinno fara ókkolot asé dé Mog bagir kobzat. Ítararé foittó din dhoilla bodhoilla báhana loiyaré saik goré ar Mog bagit gólibolla bóliyaré beci beci dómki ókkol de. Zodi gólibolla razi nái dé óile 10 lak thiañ zonottú diya foribó. Ar zodi thiañ di nofaré dé óile fara furai di félaibó, héen hoiyó dómki diyat asé. Yárbaade 10 bosóijja umor wala fuain foijjonto Mog bagiye foittó din nicána banar, nize nize saik gorér, dhoilla bodhoilla elzam ókkol diyaré háñze félat asé. Búsdongoré tobá borbad goijjé dé military ye awaz diyaré militaryr himayotot Mog bagir muhálefotor mazé hórtal goijjé hoi guñça Búsdongoré báñgi félaiyé. Ehón Mongdúre aiyaré arekkán báhana loiyaré hótom borbad gorí félaiyé. Báhana híyan Bangladecóttu kessú manúic ókkol ziín 1994t hórkot goríyaré héeñtte lak lak Ruáingga ókkol borbad ói giyói, házar házar cóhid ói giyói. Ehón arekbar 2024ot zaiyaré endilla ekkán ham goijjé ziyán tarikor mazé Ruáingga koumor hát nosole yad rakíbo. Arkanot Mongdur mazé Ruáinggare azadi dibolla aiccé, mogor boro azab diyaré giyégoi. Ruáinggare hók loi dibolla, Ruáinggare azadi dibolla Arkanot aiccé Bangladecóttu gelde 40 bosór baade Mogore azadi gorí hók diyaré giyégoi. Mogor Ruáingga koumor tarikor mazé ekkán yad di giyégoi, nosole yad rakíbolla. Ruáinggar bútore endilla uggúa gurúp jamaat asé, zibáye murdar hún há, zibáye Mog Bormare razi goríbolla nizor maa boinaindor uore zulum goré. Fúnoiya buzíya Ruáingga bái boinain beggúnore assalamu alaikum.